Yo, barusan rekam ke dekat. Iya, rekam mak. Lihat mau rekam. Kita ada di Bandara Ahmadiyah nih, Semarang. Ini dalamannya guys, dalamannya. Pintu masuknya sudah pintu masuk, sudah nggak boleh masuk ya. Kita sampai di sini aja. Orang itu masuk. Udah, kita nyampe di sini dulu ya. Ada air mancurnya. Kita lihat dulu kecil.